Tere tulemast vaatama Tudeng TV uudistesaadet. Meil on väga hea meel olla uue loo ajal uues kuues teie ees. Minu nimi on Karel. Mina olen Anni. Täna saates. Noorte eestlaste ideed maailmas. Õpime ennast kaitsma. Kas me teame, mis on armastus? Räägime kooseluseadusest. Paneme VAT-teatri näitlejad proovile. Head ametikaaslased, panen lõppehääletusele Riigikogu liikmete algatatud kooseluseaduse eelnõu 650 SE. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega poolt 40, vastu 38, erapooletud ei ole, on Riigikogu liikmete algatatud kooseluseaduse eelnõu 650 SE seadusena vastu võetud. Minuga on ühinenud Eduard ja Kristel. Kristel on Eesti LGBT ühingu oma keskuse juhataja. Mind huvitavad need neli tähte, LGBT. Mille eest need tähed seisavad? Need seisavad siis lesbide, geide, biide ja transsooliste inimeste eest. Ja selline ühing on, kas on juba Eestis ammu või on see selliste viimaste aastate? See on juba ammu, aga nime on ta nagu äsja vahetanud. Ja meie tegevus siis tegelikult jaotub põhimõtteliselt kolmeks. Et on teavitustöö ja koolitus, eestkoste ja siis ongi nende LGBT inimeste toetamine. Teie olite ka nende seas, kes Riigikogu saalis suurte ovatsioonidega ühinesid, kui palju räägitud kooseluseadus siis vastu võeti. Et kuidas teie selle hetkel ennast tundsite? No päris ärev oli tegelikult. Mina täitsa hoidsin hinge kinni sel hetkel, kui hääletamine käis ja lootsin ainult nagu parimat. Ja kui need hääled nagu ära tulid, siis emotsioonid olid täiesti laes ja pisarad olid silmas. Tegelikult ju see võeti kõige vastu suhteliselt napilt 38-40, kui ma õigesti mäletan, et kindlasti tekides ärevaid hetki. Kuidas, Eduard, sina ennast tundsid, kuidas sa kommenteerid seda hetke, mida sa seal rõdu peal tundsid? Ma arvan, et see aplausi hetk oli väga, seda oli tunda, see oli spontaanne, seda ei olnud keegi planeerinud ette, et tuleb aplaus saalis rõdu peal, see lihtsalt tuli tol hetkel. Aplaus ja pisarad. Jah. Ja ma arvan, et teine, mis oli väga emotsionaalne hetk, oli see, kui me rõdu pealt alla tulime ja meile kõndis vastu Riigikogu esimees Eiki Nestor ja kallistas ükshaaval kõiki toetajaid. Ja seda oli näha, et ta oli väga südamega asja juures. Tavaliselt Riigikogu istungite ja seadeste hääletamisest ajal on see rõdu suhteliselt tühi. Ma olen käinud seal, ma olen istunud seal üksinda või kahekesi. Kas see rõdu oli rahvast tol hetkel täis või olid teda ka kaekesi? See oli suhteliselt täis rõdu tegelikult. See ikka oli rahvast, jah. See oli ikka päris täis rõdu, jah. Noh, järelikult läks siis inimestel ikka korda. Jah, ikka loomulikult see on niivõrd oluline teema, et kindlasti. Ja võib-olla see, mis läks väga, ma arvan, et väga paljudele tõesti hinge oli see, et tegelikult see ei olnud ainult seksuaalvähemuste teema, see kooseluseadus. Ja tegelikult ju enamus inimesi, kes toetasid selle vastuvõtmist, noh, ongi tavaliselt heteroseksuaalsed inimesed. Ja see oli väga võimas, et selline nagu solidaarsus oli ühiskonnas ja et selline asi ära tehti. Tegelikult ju kõige esimesena üldse endistest Nõukogude Liidu maadest. Ma arvan, et minul ja veel paljudel inimestel, kui me peale vastuvõtmist ka rääkisime, meil läks ikka veel aega selleks, et lõpuni aru saada, et see asi on täiesti nagu juhtunud. Aga kuna see nii napilt tuli, siis mis te arvate, kas tegelikult Eesti ühiskond on selliseks seaduseks valmis? No tegelikult ühiskond on selleks seaduseks valmis. Et mul on selles mõttes, tegelikult me oleme natuke ise ka rääkinud ja me oleme mures, et on mõned inimesed, kes on tõesti vihaselt selle vastu.
aga enamus inimesi kas toetavad seda või siis nad noh, nad ilmselt ei olegi tegelikult võib-olla väga informeeritud sellest, mida see seadus tegelikult endast kujutab ja mida ta ei kujuta endast. Et ma ei arva, et need inimesed, kes vastasid arvamusküsitlusele, et nad on vastu, et neist enamus oleksid mingis mõttes tulised vihkajad, et nad kindlasti ei ole seda. Kuidas te seda tähistasite? Kas käisid õhtul sinilinnus ka? Ja me tähistasime seda mina lausa kolm korda, et kohe peale kooselu seadus vastuvõtmist läksime, me lõime kohvitasse kokku. Siis me käisime veel Nokia majas, sai käidud tähistatud nende inimestega, kes siis tegelesid selle kooselu seaduse vastuvõtmisega ja lõpuks me siis lõpetasime sinilinnus, kus olid meie sõbrad ja toetajad kõik koos. Miks te arvate, miks oli oluline üldse selline seadus vastu võtta? Mida see suures plaanis muudab? No mina arvan, et üks asja on juba ainuüksi see, et selle seaduse vastuvõtmisega tunnustatakse kõiki peresid. Et see on kindlasti see on selline märgilise tähendusega. Ja noh, sellel on ka tegelikult väga praktilised järelmid, et kui ma mõtlen näiteks enda sõbranna peale, kes elab koos teise naisega ja kellel on kolm last, siis tema ütles peale selle seaduse vastuvõtmist, et noh, nüüd ongi minu lapsed. Ka seaduse silmis aastal 2016 siis. Ja kuidas teie enda elud 2016. aasta jaanuaris muutuvad? Kas muutuvad või te tegelete ikka sellega edasi, mida te tegelete? Ma arvan, see on lihtsalt oluline, et kõigil inimestel on see võimalus olemas oma kooselu registreerida. Ja tegelikult ju valdav enamus neist, kes registreerivad, saavad olemas heteroseksuaalsed paarite. Ja see on oluline ka näiteks selleks, et kui ikkagist on koos mingisugused kodulaenud või lapsed ja on oluline kaitsta nõrgemat poolt perekonnas. Et ei oleks niivise, et kui kooselu lõpeb, siis see inimene, enamasti naisterahvas, kes on rohkem pühendanud aega perekonnale, võib-olla karjäärist olnud kõrval, avastab ennast korraga väga vähesega, kui selline kooselu peaks lõppema. Aitäh, Edvard ja Kristel, et olite nõus tulema saatesse jagama meiega neid mõtteid ja ideid ja emotsioone, mis teil sellest seadusest tulenesid. Aitäh teile veel kord. Aitäh, et kutsusite. Aitäh. Nüüd olen siin kahe osava mehega, et puudutada ohtlikke teemasid. Tere, Kajar ja Maira. Tere. Tere. Ma olen üpriski väike tütarlaps. Kas mul üldse on ennast võimalik füüsiliselt mingi teise inimesest kaitsta? On küll. Kui sul on kiired jalad. Kas on ka mingid võtted, mis alati mind kaitsevad? Või ma peaksin otsustama vastavalt olukorrale, millist võtted kasutada? No tõenäoliselt mõistlik on vastavalt olukorrale, aga samas kui ei ole väga palju teadmised, siis tuleb lihtsalt enda pea tööle panna ja otsida siin inimesel üles kõige haavatavamad kohad. Kas siis põhimõtteliselt ma peaksingi treenima endal kiireid jalgu, et ma ei saa alati mõne võtte peale kindlaks jääda? Ei, kindlasti saab, et on olemas mõningad võtted, millega saab ennast kiiremini vabaks vastasest, kui ta ründab näiteks, kui kohe tegutseda ja siis on ikka kiired jalgu vaja, et minema saada. Kas te saaksite äkki mõnda võtted näidata, mida mul oleks kasulik kasutada tänava peal? Jah, esimene on tavaline naistekas, ütleme nii, kui seda võib nimetada, et kui keegi teile läheneb, mõelite praegu tema peale, et igaks juoks. Ta on saanud paar tuutakat. Et kui keegi läheneb, siis juba eos mitte lasta endale nii lähedale, et kui ta juba saab krabada, et ja teil käsi juba ulatab, siis lüüa siia unearterisse ja vastu põsku või vastu kõrva. Et sinna ei pea isegi väga tugevasti lööma, et inimesel hakkaks juba natukene virvendama pilk. Ja siis panen ruttu jooksu. Siis ruttu minema, jah. Aga kas on äkki veel midagi sellist naistele? Jah, teine, noh, tavaliselt tullakse, võetakse kinni või tehakse midagi, siis näpud silma. Kõige lihtsam. Silmad saavad viga väga kergesti ja siis ta kindlasti laseb selle haarde lahti. Ja loomulikult silma ja siis ka sinna kohta, kus on vajalisi lüüa, kui ennast vaja kaitsa on. Selge. Ma usun, et nendega ma peaksin täitsa hästi hakkama saama. Ma usun ka, et iga üks saab nendega hakkama. Mina jään nüüd siia neid võtteid harjutama. Vaatame, mida räägib meile Karel.
sel nädalal keskendu ainult fookus ettevõtluse teemale. Ka meie saate toimetus on kindel selles, et ettevõtlus on suurepärane viis. Näiteks selleks, et vaadata, kuidas ennast proovile panna. Uurime, millega andekad eestlased siiani hakkama on saanud. Tihti on alustavatel ettevõtjatel raske turul kanda kinnitada. Selleks, et aga edukas olla, tuleb olla innovatiivne. Selleks, et millegi uue ja parema peale tulla, pead sa kõigepealt kannatama ning millegi järgi puudust tundma. Näiteks Eesti kõige turvalisem rattaparkla sai alguse rattavargusest. Tegelikult asja algas sellest, et ühel meeskonna liikmel lihtsalt valastati jalg rattas ära. Ja siis ta nagu lihtsalt mõtiskas selle peale, et kas annaks nagu midagi teha ja kuidagi sealt nagu vaikselt asja arenes. Põhierinevus on ikka see, et on turvaline. Ta on kaamera valve all, ta lukustab su ratta ühe lihtsa liigutusega nii raamist kui esiratast. Et see on siuke hästi lihtne kasutada, turvaline ja ergonoomne. Ma arvan, et see on põhiväärtused. Parkimiseks piisab vaid ühest tasuta telefonikõnest, mis avab sinu jaoks parkla poolt valitud luku. Mitte mingil juhul siit seda kätte ei saa. Meil on aasta üks, mis tuli kõrgumad ja parkimise on kõikides parkimise. Võtame nüüd jälle telefoni. Helistame sellele samale numbrile. Tuli lahti. Ütles ka midagi. Võstame selle ülesse. Ja ratas ongi jälle valmis minema. Mida need julgete mõtetega noored järgmiseks plaanivad? Et siis me üritamegi teha sellist universaalset nagu smart bike racki, kus sa saadki nagu võtta rendi ratta näiteks, parkida oma isikliku ratta ja võib-olla ka rentida oma isikliku ratast välja. Et siuke universaalne üli äge asi. Bikeipi teostajate edulugu on väga inspireeriv. Kuid ka kõige pöörasemadki edulood on saanud alguse algusest, mis ei pruugi sugugi nii roosiline ning glamuurne olla. Kuid igale murele on lahendus ning kohtusimegi Eesti kiiremate probleemide lahendajatega, kelle pühaks missiooniks on populariseerida ettevõtlust Eestis. Startup Garage on organisatsioon, kust sai tuule tiibadesse ka bike'i. Ning tulimegi siia uurima, kuidas te siis aitate noori ettevõtjaid, mida te pakute neile? Me pakume talle kindlasti maailmapilti, et hakata orienteeruma ja aru saama, mis siis on tehnoloogia, mis siis on ettevõtlus, kus need kaks omavahel kokku puutuvad. Teiseks me pakume neile sarnase mõtteviisi ja maailmavaatega inimesi, keda see teema huvitab ja kes tulevikus näevad ennast ettevõtjatena tehnoloogia maailmas. Ja siis kolmandaks see varasemalt mainitud otsene abi igasuguste ideede arendamisel ja nii edasi. Startup Garage'i tegevjuhi Kaspar Ploomi sõnul on tarvis teotahtelisi inimesi, tugevat meeskonda ning mingisugustki ideed, mis küll võib ajapikku muutuda, sellest pole ka lugu. Lisaks nõule ja kontaktidele pakub idufirmade laager Summer of Startups värsketel ettevõtjatel kokku tulla ning oma ala parimaid kuulata. Ideed tulevad sisse, me valime välja 8 ideed. Ideede taga peab olema tiim. Tiim on vähemalt 2 inimest. Ja siis terve see 9 nädalat me neid pushime, meie neid aitame neid mentoritega, toome neile teadlasid, toome rääkima inimesi, kes teavad sellest valdkonnast. Ja saad nagu neid edasi arendada, kuhugi jõuda, proovida nende esimest pitchimist, ehk siis nii-öelda nagu idee maha müümist, et tõesti nagu reaalselt saadagi raha ja teha prototüüp, et ka Bikeip näiteks, Bikeip kõige esimene prototüüp sai siin nagu valmis, mis on väga-väga algeline, aga nii need kõik hakkavadki ja selline vesipibu firma nagu HEC näiteks, et noh, see tõesti töötab. Igal aastal valitakse ka võitja, kellele langeb osaks suur au ja kuulsus. Lisaks vahendeid, kuidas enda idee veel pikalt elus hoida. Sellel aastal võitis Summer of Startupsi selline meeskond nagu Sleep Catch, mis tegeleb siis imikute tervise sensori arendamisega. Praegu neil läheb hästi, arendavad ja toimetavad peale programmi õppimist ilusti edasi. Startup Garage'iga on võimalik kõigil julgetel ühineda. Olenemata vanusest, soost või perekonna seisust.
Nagu ütleb ka Hiina vanasõna, tuhandete miilide pikkune tee algab esimesest sammust. Tere tulemast stuudios Meelis ja Martin. Tere. Tere. Teie 20. oktoobril VAT-teatris välja tulev etendus kannab pealkirja Unfinished Business ning see räägib teie enda elust. Miks te üldse otsustasite näitlejateks saada? Noh, palun vasta. Oh, ma ei teagi, ma ei mäleta, et oleks olnud konkreetselt selline hetk, et nüüd ma otsustan, et ma tahan näitlejaks saada. Aga ma olin just 8. klassis, kui ma hakkasin kooliteatris käima. Ja siis see nagu süvenes mingisugune teatri huvi kogu aeg minus. Ja siis lõpuks oli see väga loogiline jätk kuidagi, et ma lähen proovin teatrikooli ja siis äkki saan näitlejaks. Ja eks ta, mul kipub vist samamoodi olema, et kooliteater oli esimene impuls, kus ma teatriga kokku puutusin. Ja siis, kui oli keskkooli lõpp, siis ma mõtlesin, et ma lähen proovin lavakunstikooli ja siis läks nii. Et ega ma seal väga midagi väga ei valinud või ütleme, see olukord juhtus ja siis vastavalt sellele ma mõtlesin, noh, ma sain koodi sisse, noh, siis läkski nii. Läks nii nagu pidi ja, minema. Just. Kas etenduse näol on pigem ausa ülestunnistusega tegu või fiktsiooniga? Need on vist natukene mõlemat. See materjal vist on küll kogutud nagu meie elust põhiliselt või seigand, mis saab meiega siduda kuidagi. Aga proovi protsessi käigus on asjad nagu muutunud ja sinna on ikka tulnud ka fantaasiat ja nagu natukene muudetud asju ja välja mõeldud asju. Aga laias laastust võib seda kõike meiega siduda küll. Ja jah, ma ütleks, et seal on midagi sellist selline asi, nagu nimi, mokumentaalne asi. Et me kasutame oma nagu nii-öelda siis dokumentaalseid või mingid päris mälestusi, aga me kasutame neid nii-öelda vabalt, et me teeme, mis tahame nendega, et me pretendeeri mingisugusele dokumentalismile. Mm-hmm. Siis ta on ikkagi, ma ütleks, fiktsionaalne selles mõttes. Et ta peaks olema universaalne lugu, mida kõik võiksid vaatama tulla. Et, no, kuidagi nii ikka. Miks peaksid teatrisõbrad just teie tükki tulema vaatama? Noh, no ei peagi, miks nad peaksid. Nad võiksid tulla sellepärast, et võib-olla see on natuke teissugune teatri kogemus või ma ei oska seda kuidagi paremini sõnastada. Või siis ei ole see üldse teatri kogemus või ma ei teagi. Või kuidas sa ütleksid sellega? Ma vist ütleks kuidagi, et ikka saab teatrist tulla. See on nagu kahe sõbra lugu tegelikult. Ja see lugu on, kas me siis ütleks, mingi vabaduse lugu või nooruse lugu tegelikult. See räägib umbes sellisest perioodist, kui me olime 15-16. Et need on need põhjused, miks tulla. Et noh, kui me praegust oleme 30-sed, siis need valikud, mis me praegust elus teeme, eks ju, et need johtuvad tegelikult natukene, noh, võib-olla sellest ajast, kus me olime noored, kus me ei muretsenud, mõtlesime vabalt, oh, teeme nii. Et see on mingi selline, kuidas ma ütlen siis, mingi murdepunkt või mingi verstapost elus. Seega 20. oktoobrist on siis võimalik VAT-teatris teie etendust Unfinished Business vaadata. Jah, ja. On küll nii. Selge. Et asja ka huvitavamaks teha, oleme teile välja mõelnud ka mõned jõuproovid. Mm-hmm. No nii. Esimeseks jõuprooviks on filmi tsitaatide ära arvamine. Mm-hmm. Kes teab õiget vastust, annab käega märku, lööb vastu lauda. Ma olen vahe tura. Ja ütleb õige vastuse. Selge. Olete valmis? Jaa. Esimene tsitaat. John, lase vesi välja. Mina. Siin me oleme. Õige. Üks punkt. Mis kinni ei jää, saab kinni löödud. Kevade. Õige. Antsin sulle. Vihmaga me rajale ei lähe. Ei teagi. Pallatud kurvid äkki. Õige. Kaks punkti.
oled sa tont või inimene ? No ütle. Ütle viimne reliikvia. Õige, olete viigis. Ja nüüd tuleb otsustav punkt. Üks on loll ja teine on laisk ja mina pean üksi päini rabama. See oli lukitse veel. Õige. Ja. Nii, nüüd aga väike kondiproov. Mõtlesime teile ühe väga lihtsa ülesande välja. Siin on teile kolm abivahendit. Kivi, ripsme koolutaja ja vetsupaber. Teie ülesandeks on mõelda välja väike umbes ühe minutiline näidend. Teemaks on, kuidas päästa maailm ning peaksite kasutama fraase jõuluvana, ära jaura ja sa sööd liiga palju. Lava on teie. Kas meil on mõtlemise aega ka või? Ei. Kui kohe või? Ei teagi, jah. Kohe. Nii. No. Hakka otsed pihta. No nii. Jõuluvanale. Jaa, ma saan aru. Ja no, nii. Atsikiri. Riidukiri? Riidu oma. Nii. Oi. Ei, läks katki. Kes see ilma jääb? Peeter. Peeter ja Vilma. Paneme selle kivi peale. Seda keegi ei näe. Lähme edasi. Ja kuidas see kõik maailma muudab? Näe. Ka Maie oma läheb kivi alla. Kas sina, jõuluvana, tahad midagi rääkida veel? Maailma muutmisest. Priidule kirja ära siit teele. Nii, ja need saadame teele. Teele. Ja need jätame endale keri kokku. Maailma on päästmiseks need riistad. Jah. Nii. Ja selle... Lõikame lindi läbi. Nii. Ja. Nii. Parema maailma nimel. Parema maailma nimel. Aitäh teile saatesse tulemast. Aitäh teile. Aitäh. Elu suurimatele küsimustele otsib vastuseid Rauno Kuusik. Mis on armastus? Ma ei tea. Aga mulle tundub, kui ma hakkan rääkima selle, siis ma lähen viaseks. Ma hakkan jaurama, ma hakkan mõtlema mingi igasu hulle ideid, et mis see olla võiks ja ma ei leia seda. Ma ei leia kuskilt seda. Me tahame armastust, me nõuame armastust, aga mulle tundub, et armastust räägitakse täpselt nagu Ebola viirusest, et kõik räägivad sellest, aga keegi taha seda saada. No, see on ka täiesti arusaadav, sest see tapab. Kõik räägivad sellest, kõik kirjutavad sellest, luuletajad, kirjanikud, muusikud, arhitektid, teatriinimesed, filmiinimesed, isegi majandusinimesed, poliitikud. Nad räägivad sellest. Aga nad ei oska seda kuidagi näidata või nad oskavad seda näidata, aga mõnikord me nõustume, mõnikord me ei nõustu üldse nendega, sest see ei ole see, mida meie tunneme. Mõtleme, et armastus on ainult see, kui ma nagu mingi ühe inimese leian, kes mind ka armastab, kes vastab mu tunnetele samamoodi, nagu mina vastaksin tema tunnetele, kes hoolib must, kes kaitseb mind, kes on usaldusväärne, keda ma eest oleksin, ma ei tea, kuuli ette astuma, kelle eest ma oleksin nõus sööma 5 McDonaldsi burgerit ima silm pilgutamata, ma ei tea, aga tegelikult, aga kui ma ütlen, et armastus, siis kas ma mõtlen nagu armastus, et ma armastan sind? Või ma mõtlen nagu, et sa meeldid mulle, sest sõprus võib ka olla armastus. Teiste inimeste tolereerimine, see on ka armastus. See on kõige suurem armastus, see on kõike hõlmav armastus. Tuvid näe lendis ikka minema. Nad ei armastanud mind. Ja samas võib olla ka mõnikord midagi väga ebameeldivat. Mis kriibib, mis ei lase magada, mis ei lase mõelda, mis ei lase süüa, mis ei lase tööd teha, mis ei lase jalgrattaga sõita, mis ei lase autoga sõita, mis ei lase näha, mis ei lase kuulda, sest see on nii tugev. Kas me enam ei tea, mis on armastus? Ma arvan, me teame küll, mis on armastus.
Äkki mina ei tea lihtsalt. Ei tohi ära unustada, et meil on saates siiski veel enesekaitsjad, Kajar ja Mairo. Kui kaua te olete üldse tegelenud sellise enesekaitsmisega või kus seda üldse õppida saab, kui mul selline idee peaks tulema, et nüüd ma tahan ennast õppida kaitsma pättide ja kaapakate eest? Et ütleme, et siis üle Eesti on klubis tegelikult palju. Tallinnas meie klubi on VK Budokan. Me teeme trenne Kalama ja Põhikoolis. Vabriku täna 18 ja interneti lehe peal on kõik ajad ja trenni ajad on olemas. Et. On, ja... on sellel trennil siis palju tahtjad, on liikunud palju, kes käivad ikkagi inimesed trennis, et ennast arendada? Ikka käivad, jah. Et, ta on eriti lastele hea ja tegelikult on ta üldse hea täiskasvate samamoodi, et ta on siuke nagu kasvatusliku iseloomuga, et seal on kord ja siukene hierarhia on paigas, et see ei ole nagu, et läheme trenni ja hakkame kohe. Nina on takul, mis ei tõema. Ja see on lastele ka väga hea, õpetab distsipliini, õpetab neid ennast kaitsma ja vastast ka hoidma tegelikult. Et ei ole see, et käid korra trennis ära ja siis lähed täna peale lammutama. Just. Aga Anni, äkki sa tuled ka ühined meiega? Jah. Äkki on teil veel näidata mõni võte, mis moodi näiteks Anni sugune tüdruk ennast kaitsa saab. Ma astun gentlemanina välja ja võin ennast ise anda siis katsejäneseks. Et noh, ütleme, kui mina olen pätt, Eedeks, sa keerad selja. Kui mina olen pätt ja lähenen sulle, sa võid vabalt teha muga kõike, mida sa oskad. Ja kui ma tahan ja tulen ja võtan sa nii kinni, ja mis oleks siis järgmine samm? Absoluutselt, see töötas väga hästi. Mul on nuga. Ja ma soovin sulle sellega haiget teha. Ja. Mis oleks siis sellise tegevuse puhul võtted? Ei, noh, ma kohe ütlen ette ära, kui keegi tuleks noaga, siis mina paneks minema. Jooksu? Jah, sest iga väike asi, see nuga võib käia kiiresti. Aga siiski, kui ei ole enam võimalust jooksu panna, et on sul juba lähedal, et siis esimene, noh, ründa. Lõigute noa eest alati ära, käsi kontrolli alla. Ja siit juba, siis võib igast võtteid maha panna. Ja siis küsite. Teenuga. Olgu. Et alati see relva käsi kontrolli alla ja relv lahti saada, et see on nagu eesmärk. Aga noa vastu ei soovita. Aga see pastakas on selles mõttes on hea, et üldse kõik asjad võtmed, mobiiltelefonid, et näiteks kui tuleb keegi grabama, ma ei tea, kelle peal või näidata. Nii. Et võtab kratist, tahab panda, et käsi on vaja lahti saada, eks ta. Et kui sul on see pastakas, jah, siis lüüakse kas siia rusika pealse peale või siin on koht. Ma vajusin, jah. Ja tegelikult seda saab ka ilma selleta, tavalist rusikuga. Nukkide ka. Koputad nii kaua ja ta laseb selle lahti. Laseb küll, sest valus on selle pärast. Kas siia peale või siia, et siin on sellised õrnad kohad. Tõepoolest on ja mul on käsi arme täis juba. Võib proovida. Võtan kinni. Töötas. Ja noh, loomulikult ikka need silmad asjad, siin on hea koht, kui vajutada. Et kõik, mis lähedal on, siis kõik kõri kahe käega kõrist kinni. Pitsitate siit. Kokku. Et noh, need on siis need kõige tavalised valupunktid, nagu ma aru saan. Jah. Mis teevad kõige rohkem maigit ja kõige aiksema vaevaga. Jah. Et selles mõttes alati kontsad jalas teisel varvu peale. Mm-hmm. Ja naistel ikka, kui mees ründab, siis on üks koht on kindel, kus valus on. Et kui mujalt ei saa, siis seal on kindlasti. Aga aitäh, Mairo ja Kajar, et te meile saatesse tulite. Selline oligi meie tänane saade. Leidke meid Instagramist ja Facebookist. Kohtumiseni! Kohtumiseni!